Como minister di Economia, con ta premira cu e aumento aki lo bay afecta e bida diario, costo di bida, kisas hasta riba inflacion? E ta, seguramente e ta bay tin impacto. Nos lo ta naïef y unfair pa bisa cu esey no ta caso. Nos sa cu consumidor y comerciante nan tambe bereken door den nan prijs. Sobre prijs ta aumenta, ora nan ta deliver, hende cu ta deliver, ta bay aumenta prijs. E tin un impacto inflatorio, nos sa esey, y nos ta monitor, en todo caso, monitor e desaroyo nan pa kico impacto ta. Y na momento aki, ban pone locual ta awor aki, ban pone como fin di februari, e guera a break out, inmediatamente nos a cuminsa cu nos calculacion, calculacion economico, cuminsa wak kico inflacion ta, pa wak unda si nos mester step in, na ki momento nos step in, pero pa step in, bo tin data. Y na momento aki, por ehempel, no ta conoce ainda con e tendencia internacional ta bay impacta nos prijs nan, pasobra nos no sinti directamente ainda. E hopi di barco nan ta na caminda caba, hopi di producto nan ta cumpra caba. Ta awor aki, bo ta bay wak impacto aki, por ehempel, den cierto calculacion, nan ta papia di 3,6% di inflacion, te cu ban pone end of period, cu ta februari, pero despues ya, inflacion por varia entre 4 y 7%, ta calculacion, estimacion, cu ta nos experto nan ta haci calculacion aki pa nos, anto nan ta haci nan basa riba standard nan internacional, pero manera mi a menciona, asina, na Hulanda, na maart, nan a conoce un inflacion mas halto desde 1975, di 12%. Na Merca, nos ta di 7 pa 8% di inflacion, cu e pais nan ta produci. Anto, nos no ta pais cu ta produci, nos ta pais cu ta importa. Anto, esey ta un parti tambe cu mi kier adresa pa nos ta realistico, pa nos purba di, pa nos enfoca riba going forward, pero e desaroyo internacional no ta den nos man. Pero ta importante pa nos comprende esey, si.